Lmejmaɛ n lmuminin, a tasrit n Lmasiḥ, sewjed ixef-nnem, aqqa yus-d Muray. Acmi yawi akid-s, acmi iqeddem i Baba-s, aqqa yus-d s lmejd d lɛezz lmuqeddes. Isɣa lmejmaɛ s lmut n ddat-nnes. Yufca axxam aḥeqqa, ad s-izri idammen-nnes. Armi d-ifaq zi lmut, inna ma ɣam-d-ɛeqbeɣ. Acma uyeɣ akid-i, ḥama tirid mani ɣad iriɣ. A lmejmaɛ n lmuminin, a tasrit n Lmasiḥ, ɣarem akid-m, aqqa acem yeɣwa uɛreyyaḥ. Acem yaf tfaqed, tɛissed s lefraḥet, tmeḥḍeḍ, teṭṭfeḍ, txemmred awal-nnes. Acem yisi, acem yawi min zi ccem-nnes. Yexḍar icem, iwi icem di lmaḥibba n Baba-s. Ṛebbi d ameqqran, Ṛebbi d aṣebḥan. Acem yegg di lmulk n Mmi-s iɛizzen. Ṛebbi d ameqqran, Ṛebbi d aṣebḥan. Acem yegg di lehna, lmaḥibba-nnes iɛizzen.